Assalamu alaikum. Aijja 18 tarík Julai 2025, cúkkurbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Militeri sorkare Cómer mazé plane loi hámla goríyoré becá-becí hóti óiye dé zana giyé. Fura Bormar mazé giyói dé 17 dinor bútore militeri sorkare hodukkún manúic mari félaiyé, yíanor riport ekkán bair goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé militerir andare asé dé tinnán thaunor mazé manúic ókkole hána faní loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Giyói dé 24 gónthar bútore Pakistanor mazé faní uiththé dé héçe 54 zonor uore manúic moriyóre becá-becí gáil óiye dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyoré hóbor bóre céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Aijja 18 tarík Julai 2025 cúkkurbare bínna 9ta 45 minitor hikká militeri sorkare Cémpri Mraobaingor Cómer thaunor mazé plane loi hámla goijjé dé héçe becá-becí górfari ókkol furiyóre hodukkún manúic mara giyé ar hodún manúic gáil óiye yíanor riport aij foijjonto neeli noóiye. Giyói dé 17 dinor bútore fura Bormar mazé militeri sorkare plane loi, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi, dron loi héndilla guli gorí maijjé dé riport ekkán bair goijjé dé héçe 54 zon manúic mari félaiyé dé yían AAPP e riport bair goijjé dé riportot leikké dé zana giyé. Zeçé 18 bosóror nise gura fuain 16 zon só 54 zon maincóre militeri sorkare mari félaiyé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militeri larái ónor fore Arkanor 17wán thaunor mazé Mog bagiye 13wán thaun furafuri kobza gorí baade militeri sorkaror hátot tinnán thaun asé dé iínor mazé dhelir gín dheli hamaiyóre há de manúic ókkole has hamot zai nofaríyoré ar fottí din lage dé cisbis ókkol nofonor karone hána faní loi becá-becí hoctho faiyóre manúic zon becá-becí mara zadde zanaiyé. Giyói dé 24 gónthar bútore Pakistanor decór mazé becá-becí zór ónor karone 54 zon manúic moriyóre 227 zonor uore manúic gáil óiye dé zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyoré hóbor bóre céar goríbolla beggúnore aros gorá zar.